Ndak makan apa dah? Hah? Lu mau makan apa? Kalau kata bahasa Padang, ndak makan apa. Ah, ndak makan apa dah. Namanya gua tahu dia. Siapa? Namanya Siapa? Kalau di Padang kan bolot. Ah. Dia namanya balot. Maaf, Jerat. Enak. Oh. Minum, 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 minum. Minum, Cek lu. Minum, Cek lu. Duh, emang. Main banting-banting. Mali, tolong ya. Kamu kalau jadi pelayan jangan sering-sering deket etalase. Suka ketuker sama ikan mujair. Berarti saya saudaranya mujair dong. Oke, Mali, kalau kamu pengen jadi pelayan yang sukses, aku pengen tanya ya. Sekarang aku pengen tanya. Ikan-ikan apa yang masaknya paling susah? Ikan emas. Salah. Kok salah? Salah. Yang bener ikan apa? Ikan lele. Kok ikan lele? Kumisnya panjang, sebelum dimasak ke salon dulu. Ikan yang paling mahal, ikan emas. Kok ikan yang paling mahal ikan emas? Emas aja 300 gram, apalagi ikan emas. Makanya. Sekarang gini, kalau punya pelayan tuh jangan kayak lu ya. Udah tampilan kayak begitu, mukanya remuk banget. Nih, pelayan gue yang baru nih. Halo, pelayan baru gue nih. Oh, pelayan gue yang keren. Ya jangan lihat pelayannya, jangan lihat kerennya. Masak sendiri, makan-makan sendiri, cuci piring sendiri, minum pun sendiri. Bagus, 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 bagus. Udah, biarin aja Mali. Kapan lagi orang ganteng kesiksa? Gimana, Pak? Nggak jauh beda ya? Nggak jauh beda. Berarti gue saudara. Jadi lain mak bisa bapak. Ini pecah piring ntar nih. Ya, bintang tamu kita, Dude dan Dadu. Dadu kayak gitu. Oke, sekarang gini ya. Tolong ini karyawan baru, tolong kamu kasih ilmu-ilmu biar warung kita laku, oke? Caranya Bentar misalnya. dulu, saya mau pergi dulu, oke? Mana? Bos sibuk, mau ke salon. Dek, lu kan pelayan baru. Seandainya di meja makan ini orang banyak, caranya bagaimana supaya cepet? Nyok kita nonton ondel-ondelnya. Nyok kita nonton ondel-ondel. Ondel-ondel ada anaknya. Anaknya ngigel-gel Bang Toyib, Bang Toyib, mengapa nggak pulang-pulang? Udah 3 kali puasa, udah 3 kali lebaran. Lu nyanyi apa bilangin? Selamat datang di restoran kami. Ha. Mau makan apa? Ha? Ha? Ha, silakan duduk dulu. Ha. Ha, silakan, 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 silakan. Dek. Ado ayam balado di siko. Ha. Ado jariang. Lihat untuk jariang. Kagak ngerti dia. Lu mau makan apa? Mau makan jaring? Makan. Biasa kalau makanan saya yang bergigi. Bergigi berarti bergigi gua lu telan dong. Vitamin-vitamin. Lu nih tiap hari ngamen di sini mulu, tempat lain nggak ada lagi restoran. Ya, Pak. Ngamen tempat lain dong. Makan. Ngamen. Boleh, boleh, oh. Enak. Ngamen. No, ajak ngomong gua enak liat gua. Hai. Baik itu dah, dah. Ah, ko. Ah, ko. Ko nama tolu ko. Ah, ko tolu ko. Oh, jatuh. Telur. Ndak makan apa dah? Hah? Ndak Lu mau makan apa? Kalau kata bahasa Padang, ndak makan apa. Ah, ndak makan apa dah. Namanya gua tahu dia. Siapa? Namanya Siapa? Kalau di Padang kan bolot. Ah. Dia namanya balot. Maaf, Jerat. Enak. Oh. Minum cek lu. Minum cek lu. Duh, emang panas nih telur? Panas. Lah ini kagak panas kagak apa itu. Belagu banget lu. Udah, Lot, lu. Minum, Banyaknya minum, makan di minum. sini ngamen tempat lain ya, Lot. Minum, minum ah. Ayo minum. Ngamen tempat lain aja ngamen dah. Makanya jadi orang jangan suka jahat. Bawa ke rumah sakit nih. Keinjak. Iya, badan juga nggak keinjak, Lot. Jadi Duduk, udah. duduk, Mau makan apa dah? Mau makan apa? Ah! Pelanggan spesial. Pelanggan spesial. Ah, silakan, silakan. Ah, silakan, silakan, silakan. Ah, silakan, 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 silakan. Siko, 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 siko. Siko lah. Di mana? Siko lah. Duduk di siko, duduk di siko. Lesehan. Siko. Eh, di siko, siko, siko. Siko ini siko. Jedo. Ketek. Lu duduk di siko, dia duduk di singkong. Masa ini kan Bang Toyib. Bang Toyib. Mengapa Saya nggak mau pulang-pulang? Udah 3 kali puasa. 3 kali lebaran. Saya mau makan. Masa duduknya di bawah? Emang ini lesehan? Spesial, spesial. Pak, spesial, Pak. Spesial, Pak. Pak, Lu ngomong apa sih? Ini spesial katanya. Emang gak ada tempat duduk? Ada 2. Bisa? Pas. Pas. 2. Oh bisa ngomong dia. Bapak, Oh iya. Boleh. Duduk, duduk, duduk. Ini tadi Iko sia namo. apa? Sia namo. Ini tadinya ikan mujair. Akhirnya disulap hidup. Itu kurang ajar. Saya boleh Ah, duduk silakan, ya? silakan, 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 Resek silakan. banget tidak. Silakan, silakan, Bang, silakan. bang, ini sayur apa bang ini? Silakan, silakan, silakan. Silakan. Apa itu sayur apa itu? Ya sayur tangan orang dikobokin. Silakan. Ah, Anda makan apa? Ambo. Ambo. Makan Ambon. Makan. Udah. Buset. Ya ampun. Ini disebut pemain apes. Keples. Gak apa-apa, Dik. Berarti habis ini kan kita mau kondangan. Berarti kagak usah bedak-bedakan lagi. Langsung usah ke salon lagi. Udah sekarang kita makan deh udah. Oke, mau makan apa? Mau makan apa? Mau Muka kayak kundur. saya Cuci, cuci, cuci. Makan-makan kasih tuh. Langsung, Cuci, langsung, cuci bang, langsung, cuci bang, kesian bang. Cuci, cuci, kesian. Cuci-cuci dong. Apa? Ah. Biar banyak, Lot. Lagi susu asap. Asap ya? udah. Masa saya Tapi takutnya ada debu. Ini buset enak digosokin. Iya. Kayak muka Ya. bagong. Jadi Saya gini. mau makan apa? Gas. Ini ikan masih mentah mau kok. Ha, ha. Ah. Dimasak sendiri lah. Nenek lu gendut masih. Tapi saya minta makanan yang paling enak. Oke, kita punya ayam pop, ayam goreng, ada ayam panggang. Wah, itu enak sekali. Lu ayam panggang, lu Bentar. ayam mentah. Iya, Sebentar, boleh. sebentar. Harganya berapa? Ayam kampung mau. Ayam kampung. Saya minta.